Certains me jugent sans connaître la profondeur de mon âme. C'est peut-être parce que leurs axiomes ne sont que des larmes. Leur âme ne sont que jugement et ça joue sur les bons sentiments. Le monde est rempli de faux culs qui font semblant. Ce matin, à travers la fenêtre de mon bureau, j'ai vu les soubresauts de mes idéaux. Voler en éclats comme une vitre brisée, j'étais tétanisé, voyant mon reflet dans mon café, l'air si fatigué. Seule la musique anime mon esprit. Elle irrigue les vestiges de ma poésie. Les oiseaux sont inquiets et répètent comme des perroquets un refrain comme s'ils avaient le hoquet. Je m'accorde avec leur esprit. Ici-bas, les gens ne comprennent pas cette alchimie. Ici-bas, seul compte le profit. J'aime la vie et les gens lorsque ceux-ci ne font pas semblant. Je marche sur les allées des graviers du Vieux-Rennes, non loin du jardin d'Éden, non loin du Tabor, ce parc majestueux dans lequel même le plus tortueux des esprits retrouve son équilibre. Il suffit de respirer l'air pour être à nouveau libre. Mes notes sont anxieuses et pénètrent mon âme ténébreuse. Les oiseaux s'envolent et jouent à d'étranges drôles. De New York à Paris, de Sydney à Bercy, venez par ici, je vous tends la main. C'est l'histoire d'un étrange dessin. J'ai du caractère, mon écriture est un cratère. Je suis un crack qui erre. Ne jouez pas ma musique, elle est unique comme une ligue. Mes vers peuvent être magiques. Ne jouez pas ma musique. Dans mon monde, il n'y a pas de jugement. Souvent j'ai été lent, confronté au délire du vent, aux artifices des gens qui se mentent, sans essayer de remonter la pente. Simplement, la volonté de comprendre m'anime, apprendre et entendre rime. J'ai délaissé la pitié envers mon être, je l'ai envoyé paître. Je ne possède aucune vérité, même si électre électrise mes pensées. La vérité n'est pas universelle, elle est une sentinelle, propre à chaque être humain. Tout est question de destin. Quelque part, dans un ruisseau de Vienne, mes vers viennent et irriguent même la Seine. La Seine est ma demeure, le seul endroit où je n'ai pas peur, le seul endroit où s'exprime encore ma foi. C'est l'histoire d'un homme transgressant les lois. Subitement, je deviens torrent, ouragan virevoltant, ou bien qui sait peut-être même un volcan en fusion. Étrange dénomination. Ici-bas, les gens sont des moutons, se prenant pour des lions. Un phénix ne renonce jamais à ses idéaux. Alors oui, ne me jouez pas, en moi j'ai tant foi. Un jour peut-être cela changera. Ne jouez pas. Ne jouez pas ma musique. Merci. Et...